Yo siempre creí que el amor propio era un lujo que no merecía un hombre como yo en esta ciudad de toros y sombras. Hasta que Raúl, mi hijastro hétero, irrumpió en mi habitación sin llamar esa tarde de julio, y el aire se cargó de un silencio que olía a traición y a deseo reprimido. En ese momento, supe que mi secreto, mi orientación, mi hambre de hombres que había enterrado bajo capas de matrimonio fallido y paternidad impostada, iba a estallar como una cornada en las calles de Pamplona. Me llamo Carlos, tengo 47 años, y vivo en un piso viejo del casco antiguo, donde las paredes de piedra aún guardan ecos de la guerra civil y de amores que nunca se dijeron. Pamplona no es Madrid, con sus bares gays y su orgullo ruidoso. Aquí, en esta urbe navarra de fachadas severas y procesiones católicas, ser homosexual es como llevar una herida abierta bajo la camisa, duele en silencio, y solo los toros lo ven sangrar. Me casé con Elena hace 15 años, por conveniencia más que por pasión. Ella era viuda, con un hijo de 10 años llamado Raúl, y yo, un contable anodino en una fábrica de Navarra, buscaba estabilidad en un mundo que me había rechazado desde que, a los 16, besé a un chico en el parque de la Taconera y juré no repetirlo. Elena murió hace 2 años de cáncer, rápido y cruel, dejando a Raúl, ahora un mozo de 25, a mi cargo. Cuídalo como a un hijo, me susurró en su lecho de muerte, y yo asentí, tragándome el nudo en la garganta. ¿Cómo decirle que lo que sentía por él no era solo paternalidad? Raúl es alto, con el pelo negro revuelto como las calles después de San Fermín, y ojos verdes que heredó de su padre, un torero muerto en la plaza de toros cuando él era un crío. Estudia ingeniería en la universidad local, sale con chicas del barrio, y cada domingo va a misa en la catedral, donde el sacerdote predica contra los pecados de la carne, que yo cometo en secreto. Vive conmigo desde que Elena se fue, el piso es grande para uno solo, y él paga la mitad del alquiler con su trabajo en una panadería. Nuestra rutina es un baile precario, desayunos en silencio con café solo y noticias en la tele, cenas donde hablamos de fútbol, el Osasuna es nuestro dios compartido, y noches en que yo me encierro en mi habitación, navegando apps de citas anónimas, borrando historiales antes de que amanezca. Él me trata con respeto distante, como a un tío necesario pero no amado. Gracias por todo, Carlos, dice cuando le presto dinero para gasolina, pero en su voz hay un filo, como si supiera que soy un impostor en su vida. El dolor empezó sutil, como una astilla bajo la uña. Al principio, era solo admiración, ver a Raúl salir del baño con una toalla baja en las caderas, el agua goteando por su pecho velloso, y sentir un calor traicionero en el estómago. Me repetía que era normal, que los hombres maduros a veces confunden el cariño filial con algo más sucio. Pero las noches se volvieron batallas. Me masturbaba pensando en él, en su risa ronca cuando ganaba un partido de pádel con amigos, en cómo olía a jabón y a tierra después de correr por los senderos del Ebro. Lo odiaba por eso, y me odiaba a mí por desearlo. Elena lo había notado una vez, en una discusión ebria. ¿Por qué lo miras así, Carlos? Como si fuera un trofeo. Negué con la cabeza, culpé al vino, pero desde entonces, el silencio entre nosotros se espesó. Raúl empezó a evitarme, cenas solo en su cuarto, estoy cansado, buenas noches lanzados desde la puerta. Yo fingía leer el periódico, pero mis manos temblaban. En Pamplona, la homofobia no siempre grita, susurra en las miradas de los vecinos cuando paso por la plaza del castillo, en los chistes de la taberna sobre maricones que no crían hijos de verdad. Aún así, aguantaba. Por Elena. Por la promesa. Por el miedo a que, si confesaba, Raúl me echara a la calle como a un perro sarnoso. Imaginaba su cara, asco, rabia, quizás un puñetazo. Eres mi padre, joder, ¿cómo puedes ser así? Así que callaba, cocinaba sus platos favoritos, estofado de cordero con patatas, y le lavaba la ropa, oliendo su colonia en las camisas como un ladrón en la noche. Era mi penitencia, amar en secreto, sufrir en público. Pero el deseo crecía, un río subterráneo bajo las calles empedradas, listo para inundarlo todo. Esa tarde de julio, el calor de Pamplona era asfixiante, como si la ciudad entera sudara bajo el sol implacable. San Fermín había pasado, dejando resaca en las plazas, y el aire olía a pólvora y a vino derramado. Yo estaba en mi habitación, la puerta entreabierta porque el ventilador no llegaba al pasillo. Me había conectado a una app, un ritual culpable, un hombre de Zaragoza, perfil anónimo, me mandaba fotos de su torso tatuado. Respondí con una mía, el corazón latiendo como un tambor en las fiestas. El placer era fugaz, un alivio en la piel,
pero entonces oí pasos. Pesados, familiares. No llamaron. La puerta se abrió de golpe. Raúl entró, el teléfono en la mano, gritando algo sobre el alquiler atrasado. Carlos, joder, tenemos que hablar de... Se detuvo en seco. Sus ojos se clavaron en la pantalla de mi portátil, abierta en la cama, donde la foto del desconocido brillaba como una acusación. El silencio fue un mazazo. Vi cómo su cara pasaba del enfado a la confusión, luego a algo peor, repulsión pura, como si hubiera pisado mierda en la acera. ¿Qué coño es esto?, murmuró, la voz ronca, avanzando un paso. Intenté cerrar la tapa, pero mis manos eran gelatina. Raúl, espera, no es lo que... Pero él ya lo había visto todo, el chat, las palabras sucias, mi foto expuesta como un pecado al sol. El mundo se inclinó. Me levanté, la sábana cayendo, sintiendo el aire caliente en la piel desnuda. Él retrocedió, pero no huyó. Sus ojos, esos ojos verdes que tanto amaba, me perforaron. ¿Eres gay? Conmigo aquí, en casa de mi madre. La pregunta no era una, era un veredicto. Me vestía a trompicones, balbuceando excusas, es privado, Raúl, por favor. Pero él no escuchaba. Sacudió la cabeza, como si quisiera borrar la imagen. Elena. Dios, ella confiaba en ti. ¿Y yo? ¿Me has estado mirando todo este tiempo? Su voz se quebró, y en ese quiebre vi mi ruina, no solo el secreto expuesto, sino el amor torcido que lo alimentaba. Me senté en la cama, las piernas flojas, y por primera vez en años, las lágrimas vinieron sin permiso. No era solo vergüenza, era el fin de la farsa. Pamplona, con su cruzada de santos y toreros, me juzgaría a través de él. Sí, dije al fin, la voz un hilo. Soy gay. Y te quiero, Raúl. No como un padre. Las palabras salieron solas, un torrente que no pude detener. Él palideció, el teléfono cayendo al suelo con un crack. Hijo de puta, susurró, y salió dando un portazo que retumbó en las paredes de piedra. Esa noche, el piso se convirtió en una tumba. Yo me acurruqué en el sofá, el portátil apagado como un cadáver, reviviendo cada mirada, cada roce accidental. El dolor era físico, un nudo en el pecho que me robaba el aire. ¿Cómo había llegado a esto? Un hombre solo en una ciudad que aplasta los sueños, fingiendo ser lo que no era por un juramento a una muerta. Raúl no volvió a dormir allí, mandó un mensaje seco, necesito espacio. No me busques. Y yo obedecí, como siempre, masticando el silencio como un veneno lento. Los días siguientes fueron un limbo gris en Pamplona, donde el sol de verano quemaba sin calentar. Salía al trabajo como un autómata, hojas de cálculo en la fábrica, números que no sumaban nada a mi vacío, y volvía a un piso que olía a ausencia. La cama de Raúl estaba intacta, su armario entreabierto con camisas colgadas como fantasmas. Intenté llamarlo, pero el teléfono iba directo al buzón. Soy Raúl, deja mensajes si vale la pena. Ninguno valía. En cambio, me torturaba con recuerdos, las veces que lo había visto ducharse por la rendija de la puerta, justificándolo como preocupación paternal, las noches en que soñaba con sus manos en mi piel, despertando sudado y culpable. ¿Era amor o solo lujuria reprimida? En esta ciudad de muros altos, donde la Inquisición aún susurra en las leyendas, no había espacio para desmenuzar el alma. Mis amigos, pocos, dispersos, notaron el cambio. Javier, el barbero del barrio, me cortó el pelo en silencio un martes, sus tijeras pausadas. ¿Qué te pasa, Carlos? Pareces un toro herido. Le conté una versión edulcorada, problemas con el chico, nada más. Pero Javier, con su bigote canoso y su ojo pícaro, me miró fijo. Raúl es un buen chaval, pero los jóvenes no entienden el peso de los secretos. Habla con él, coño. ¿Hablar? La idea me revolvía el estómago. En Pamplona, las confesiones se hacen en confesionarios, no en cocinas compartidas. Y la mía no era solo de orientación, era de deseo incestuoso, un tabú que mancharía el nombre de Elena para siempre. La Vica CH se acumulaba como niebla en el río Arga. Recordaba las cenas donde Raúl bromeaba con sus conquistas. Ayer pillé a una rubia en el bar de la plaza del castillo, ¿qué noche?
Yo sonreía, asintiendo, mientras por dentro ardía. ¿Y tú, Carlos? ¿Alguna novia desde mamá? Su pregunta inocente era un cuchillo. No, hijo, estoy bien solo, mentía, pensando en los hombres que había evitado en las sombras de la noche. Una vez, en un viaje a Bilbao, cedí, un encuentro fugaz en un motel cutre, cuerpos chocando sin nombres. Pero al volver, el vacío era peor, porque Raúl me esperaba con una cerveza fría y una palmada en la espalda. Bienvenido, traes souvenirs. Quería gritarle, traigo vergüenza, y amor por ti que me está matando. La presión social no ayudaba. Los vecinos chismorreaban, ¿dónde anda el chico de Elena? ¿Problemas en casa? Mi hermana, que vive en Logroño, llamó preocupada. Carlos, Raúl no responde mis mensajes. ¿Ha pasado algo? Le dije que era estrés universitario, pero colgué temblando. En la tele, las noticias hablaban del Alpipride en Madrid, con banderas arcoíris ondeando libres. Aquí, en Navarra, el orgullo era un susurro, un bar discreto en las afueras, donde hombres como yo bebían en las esquinas, evitando miradas. Fui una noche, solo, pidiendo un chacoli que quemaba la garganta. Un tipo mayor, con arrugas de viudo, se acercó. ¿Primera vez? Se nota en los ojos. Hablamos poco, de familias rotas, de amores imposibles. Mi hijo me repudió cuando lo supo, confesó. Ahora vivo solo, pero al menos duermo sin mentiras. Sus palabras se clavaron como espinas. ¿Podría yo hacer lo mismo? ¿Sacrificar a Raúl por mi verdad? Pero el dolo era más profundo, un goteo constante. Soñaba con Elena, su cara pálida en el hospital, su mano fría en la mía. Prométeme que lo querrás siempre. La promesa me asfixiaba. Amaba a Raúl no solo por su cuerpo, aunque Dios sabe que lo deseaba, con una intensidad que me avergonzaba, sino por su luz, su risa en las fiestas de San Fermín, corriendo delante de los toros como un loco valiente, su ternura cuando me trajo sopa durante mi gripe, sentándose al borde de la cama sin tocarme. Era mi hijo por elección, mi ancla en este mar de represión. Y ahora, por mi debilidad, lo había perdido. Pasaba horas en la plaza de los Fueros, mirando a las parejas heterosexuales besarse sin miedo, preguntándome si alguna vez tocaría esa normalidad. Una semana después del incidente, el turning point llegó como un trueno inesperado. Era viernes, el sol poniente tiñendo las torres de la Ciudadela de Oro. Volví temprano del trabajo, exhausto de fingir sonrisas en la oficina. El piso estaba oscuro, pero oí voces, la de Raúl, grave y agitada, y otra, femenina, suave como un lamento. Empujé la puerta del salón, y allí estaban, él, sentado en el sofá con una chica del brazo, María, su novia intermitente, con pelo castaño y ojos curiosos. Me miraron como a un intruso. Carlos, dijo él, la voz tensa. Tenemos que hablar. Todos. El corazón me martilleó. María se levantó, incómoda, pero Raúl la retuvo. No, quédate. Esto te concierne también. Señaló el portátil en la mesa, cerrado pero acusador. Le conté todo. Sobre lo que vi. Ella palideció, mirándome con piedad. Lo siento, Carlos. Raúl está destrozado. Destrozado. La palabra me rompió. Me senté frente a ellos, las manos en las rodillas para no temblar. ¿Qué quieres oír, Raúl? ¿Que lo siento? Que soy un monstruo. Él negó con la cabeza, los ojos rojos de insomnio. Quiero entender. ¿Por qué no lo dijiste antes? Mamá. Ella te quería, joder. ¿La engañaste todo el tiempo? Las lágrimas cayeron entonces, calientes y amargas. La quise a mi manera. Pero no soy el hombre que ella pensó. Conté todo, el beso en la taconera, los años de negación, el matrimonio como salvavidas. Y luego, lo impensable, te quiero, Raúl. No solo como hijo. Como hombre. El silencio fue ensordecedor. María ahogó un gemido, él se levantó, la cara contorsionada. Eres mi padre, coño. ¿Cómo puedes decir eso? Golpeó la mesa, el vaso de agua volcando como mi mundo.
Corrí al baño, vomitando bilis y secretos, el cuerpo convulsionando. Cuando salí, se habían ido. Una nota en la cocina: necesito tiempo. No vuelvas a acercarte. Esa noche, toqué fondo. Me miré en el espejo roto, heredado de Helena, viendo un hombre ajado, con ojeras como surcos de arado. El deseo se había convertido en veneno, el amor, en ruina. Pamplona dormía afuera, indiferente, sus campanas tañendo la hora de los justos. Yo era el pecador, y el precio era la soledad absoluta. La densa niebla del Ebro se colaba por las ventanas entreabiertas, envolviendo el piso en un velo que ahogaba los sonidos de la ciudad. Pasaron semanas, y el silencio se convirtió en mi compañero más fiel, un eco hueco que rebotaba en las paredes desnudas. Raúl no volvió, sus cosas seguían allí, como reliquias de un museo abandonado. Llamaba a su móvil una vez al día, siempre al buzón, dejando mensajes que se evaporaban: hijo, por favor, hablemos. Te echo de menos. Pero el hijo sonaba falso ahora, una máscara rota. En el trabajo, los compañeros notaban mi distracción. Carlos, ¿estás enfermo? Pareces un fantasma. Fingía resfriados, pero era el alma la que se pudría. La represión se volvió un ciclo vicioso. Por las noches, vagaba por las callejuelas del ensanche, evitando el casco antiguo donde cada esquina guardaba un recuerdo de él, el banco donde nos sentamos después de su primer San Fermín, riendo hasta el amanecer, la taberna donde me confesó su miedo a los toros, y yo lo abracé, oliendo su miedo y su juventud. Ahora, esos lugares eran minas. Una vez, lo vi desde lejos, en la plaza del ayuntamiento, besando a María bajo las arcadas. El puñal se hundió hondo, me escondí en un portal, jadeando, el pecho ardiendo de celos irracionales. ¿Celos de ella? Sí, y de él mismo, por ser libre en su heterosexualidad mientras yo cargaba cadenas. La sociedad navarra, con su conservadurismo envuelto en banderas rojas y blancas, amplificaba el tormento. En la panadería donde trabajaba Raúl, lo sabía por un amigo común, los compañeros cuchicheaban: ¿sabíais que el yerno de Helena es maricón? Pobre chaval, viviendo con eso. Las palabras llegaban a mí filtradas, como veneno dulce. Mi hermana vino de visita, oliendo a perfumes de Logroño, y me abrazó en la puerta. Dios, Carlos, estás hecho polvo. ¿Qué ha pasado con Raúl? Se lo conté todo, llorando en su hombro como un niño. Ella, práctica como siempre, frunció el ceño. Es duro, pero el chico es joven. Dale tiempo. ¿Y tú, has pensado en terapia? Aquí hay un centro LBI en la calle Mayor. Negué: terapia era para débiles, y en Pamplona, los débiles eran devorados por los toros de la opinión pública. Pero el aislamiento me carcomía. Intenté citas en la app, pero cada perfil me recordaba a él: torsos jóvenes, sonrisas confiadas. Un profesor de historia de 30, me invitó a café en el Café Iruña, ese rincón modernista donde Hemingway bebió absenta. Hablamos de libros, de la guerra, pero cuando su mano rozó la mía, retrocedí. Lo siento, murmuré. No estoy listo. Él sonrió con tristeza. El armario es una cárcel, Carlos. Sal de una vez. Sus palabras me persiguieron a casa, donde me emborraché solo con vino de La Rioja, gritando al vacío: ¿por qué yo, joder? ¿Por qué él? El Vic ACHAM se manifestaba en detalles crueles. Lavaba su ropa por inercia, oliendo su esencia en las sábanas, y el aroma me erizaba la piel. Soñaba con confrontaciones, él volviendo, furioso, y yo arrodillándome, suplicando perdón. Despertaba empapado, el pene duro de deseo prohibido, odiándome más. Helena visitaba mis pesadillas: lo prometiste, Carlos. Lo estás destruyendo. Tenía razón, mi silencio había sido la primera traición, pero la confesión lo había pulverizado todo. Un mes después, la Nenepe Book llegó en forma de carta. La encontré en el buzón, escrita a mano en papel rayado: Carlos, no puedo seguir así. Voy a mudarme con María. Vendo mi parte del piso. No quiero verte, pero necesito cerrar esto. Raúl. El papel tembló en mis manos, era el fin oficial. Lloré hasta que no quedó nada, el cuerpo seco como las plazas en agosto. Esa noche, caminé por el puente de piedra, el Arga fluyendo negro abajo,
tentador. ¿Y si salto? Se acabaría el dolor. Pero la cobardía, o la esperanza, me detuvo. En cambio, llamé a Javier. Necesito ayuda, dije. Él vino, me abrazó, y por primera vez, besé a un hombre sin culpa, en la oscuridad de mi habitación. Fue tierno, rutinario, pero al amanecer, el vacío persistía. Javier se fue con un llámame cuando quieras, pero yo sabía que no lo haría. Mi corazón era de Raúl, aunque él lo pisoteara. La tensión crecía, un volcán dormido bajo la superficie. Iba a misa por primera vez en años, sentándome en el fondo de la catedral, el incienso quemándome los ojos. El sacerdote hablaba de redención, de hijos pródigos, y yo rezaba en silencio: perdóname, Señor, por amar lo que no debo. Pero Dios guardaba silencio, como Raúl. Los vecinos intensificaron los murmullos. Una tarde, en el mercado de la Plaza de la Cruz, una vieja me escupió: pecador, aleja a los niños. Corrí a casa, barricadándome, el mundo cerrándose como una trampa. Y entonces, el DNN alcanzó su límite. Era una mañana de septiembre, el aire fresco anunciando otoño. El timbre sonó, y allí estaba él, Raúl, con una mochila al hombro y ojeras profundas. Necesito mis cosas, dijo, sin mirarme. Lo dejé pasar, el corazón en la garganta. Mientras recogía ropa, el silencio era un campo minado. ¿Cómo estás?, osé preguntar. Él se detuvo, una camisa en la mano. ¿Destrozado, Carlos? Por ti, por mamá, por todo. Sus ojos se encontraron con los míos, y vi el abismo, dolor espejo del mío. No te odio, murmuró. Pero no puedo perdonarte. No aún. Salió sin más, la puerta cerrándose suave, pero el clic fue una sentencia. Me derrumbé en el suelo, las lágrimas un río incontrolable. El dolor era total, físico, en el pecho que dolía como un infarto, emocional, en la pérdida de la única familia que había conocido. Telit, me quedé allí horas, el piso girando. Pamplona rugía afuera, claxones, risas, pero yo era un vacío andante. El secreto había salido, pero ¿a qué precio? La soledad absoluta, el eco de un amor no correspondido rebotando en las paredes. El otoño llegó a Pamplona como un velo de hojas ocres, cubriendo las plazas con un manto melancólico que se parecía demasiado a mi estado. Después de que Raúl se fuera, el piso se convirtió en una cáscara vacía, platos sucios apilados, polvo acumulándose en los rincones como recuerdos no barridos. Intenté rutinas, gimnasio en la Ciudadela, donde hombres sudados me miraban con curiosidad que no deseaba, libros de autoayuda sobre aceptación queer que leía a medias, pero nada llenaba el hueco. El trabajo se volvió un refugio precario, allí, al menos, los números no juzgaban. Pero incluso en la fábrica, los rumores se filtraban: el viudo de Elena es de esos, ¿eh? Cuidado con el baño. Bajaba la cabeza, tragando saliva, el orgullo hecho trizas. La introspección llegó en oleadas, forzada por la soledad. Me sentaba en el balcón, fumando cigarros que odiaba, mirando la silueta de la Sierra de Leire al fondo. ¿Quién era yo sin la máscara? Un hombre de Navarra, criado en un pueblo donde los gays eran chistes de taberna, que había enterrado su verdad por un matrimonio de conveniencia. Elena lo sabía, en el fondo, sus besos finales eran de despedida, no de pasión. Sé feliz, Carlos, me dijo una vez, borracha de morfina. ¿Feliz? La palabra era un lujo extranjero. Ahora, libre pero roto, exploraba mi identidad en secreto, un grupo de apoyo en un sótano de la calle San Nicolás, donde 10 almas compartían historias. Yo perdí a mi hermano cuando salí del armario, contó uno. Pero gané mí mismo. Asentí, pero mi pérdida era peor, no un hermano, sino un hijo amante imposible. Raúl reaparecía en fantasmas. Recibí un email de su universidad: había suspendido exámenes, por estrés personal. La culpa me devoraba, yo era el estrés, el catalizador de su caída. Intenté contactar a María, pero ella bloqueó mi número después de un mensaje: déjalo en paz, Carlos. Está sufriendo. ¿Sufría? La palabra me perseguía en sueños, donde lo veía a él gritando, yo suplicando, y Elena juzgándonos desde una nube. Despertaba con el pene erecto y el alma hecha jirones, masturbándome con rabia, odiando mi cuerpo por traicionarme.
Era un ciclo: deseo, culpa, repulsión. En Pamplona, la represión católica se filtraba en todo, hasta el viento parecía susurrar pecado. El punto de inflexión se gestó en una noche de tormenta, el Arga desbordándose como mis emociones. Javier me llamó: ven al bar, coño. No puedes seguir así. Fui a Iruña, el absenta quemando como fuego purificador. Hablamos horas, de amores pasados, de la dureza de ser gay en el norte. Raúl volverá, dijo. ¿O no? Pero tú debes vivir. Sus palabras prendieron una chispa. Al día siguiente, busqué terapia, un psicólogo en el centro LB, un hombre calvo llamado Miguel con ojos compasivos. Cuéntame tu dolor, dijo. Y lo hice: el secreto, el deseo, la confesión. ¿Es trauma acumulado?, diagnosticó. Amor filial distorsionado por tu represión. No eres monstruo, Carlos, eres humano. Lloré en su sofá, liberando años de pus. Pero la vida no espera sanación. 2 meses después del incidente, el clímax se precipitó en una confrontación que no vi venir. Era diciembre, la nieve cubriendo las torres de la catedral como un sudario blanco. Volvía del mercado con una bolsa de panés, hábito tonto, cocinar para uno, cuando lo vi en la puerta del piso, Raúl, congelado bajo la luz de la farola, la nieve en el pelo. Necesito hablar, dijo, la voz quebrada por el frío. Lo dejé pasar, el corazón un tambor de guerra. Se sentó en la cocina, las manos temblando alrededor de una taza de té que preparé en silencio. María y yo. Lo dejamos, empezó. No podía tocarla sin pensar en ti. En lo que dijiste. El aire se espesó. ¿Qué quieres, Raúl? ¿Golpearme? ¿Echarme? Él negó, lágrimas surcando su cara. Quiero entender. ¿Cuándo empezó? Con mamá. Le conté todo: el primer beso robado, la soledad del matrimonio, el deseo que creció como maleza en el jardín de nuestra vida compartida. Te amé desde el principio, confesé. Pero lo reprimí por ella, por ti. Fui un cobarde. Él escuchaba, la cara una máscara de dolor. Me siento sucio. Como si todo fuera mentira. Pero también te extraño. Eres mi familia, joder. El momento se cargó de electricidad. Me acerqué, impulsado por meses de anhelo, y lo abracé. Él se tensó, pero no se apartó. Sentí su calor, su olor a nieve y a hombre, y por un segundo, el mundo se detuvo. No puedo ser lo que quieres, murmuró contra mi hombro. Soy hetero, Carlos. Pero te quiero como padre. Las palabras fueron un bálsamo y una puñalada. Lo solté, retrocediendo, el deseo chocando contra la realidad. Lo sé, dije, la voz ronca. Y eso basta. ¿O debería bastar? Hablamos hasta el alba, de miedos, de perdón tentativo. No era resolución, era un alto el fuego frágil. Pero el clímax no terminó allí. Al amanecer, con la nieve cesando, Raúl se levantó. Volveré por mis cosas mañana. Pero gracias por escucharme. Salió, y yo me quedé solo de nuevo, el abrazo fantasma en la piel. Había dicho lo indecible, rechazado el sacrificio eterno del silencio. El dolor se transformó, de agudo a sordo, pero liberador. Pamplona despertaba, sus campanas llamando a maitines, y por primera vez, sentí que podía respirar. La primavera irrumpió en Pamplona con una ferocidad verde, los almendros del parque de la Taconera explotando en flores como promesas rotas que se regeneran. Después de esa noche de nieve y confesiones, Raúl y yo entramos en una tregua precaria, mensajes esporádicos: ¿cómo va el curro? Visitas breves para recoger pertenencias. Él se mudó a un piso compartido cerca de la universidad, con compañeros de ingeniería que olían a cerveza y futuro. Yo, en cambio, me aferraba a la terapia con Miguel, desentrañando capas de vergüenza como cebollas que queman los ojos. El deseo no define tu valor, repetía él. Es parte de ti, no todo. Asentía, pero las noches seguían siendo batallas, sueños eróticos con Raúl que me dejaban vacío, el pene flácido de culpa post-orgasmo. La sanación era un camino pedregoso, marcado por retrocesos.
Intenté salir, una cita con un arquitecto de Zaragoza, cena en un restaurante del Ensanche con vistas al río. Hablamos de Gaudí, de estructuras que resisten terremotos, pero cuando me besó en la puerta, su barba raspando mi piel, solo pensé en la suavidad de la de Raúl. No estoy listo, dije, huyendo a casa. Javier se rió cuando se lo conté, dale tiempo, hombre. El amor propio no se construye en una noche. Él se convirtió en mi ancla, noches de pinchos en la calle Espoz y Mina, charlas sobre nada y todo. Eres guapo cuando no finges, me dijo una vez, y por primera vez, lo creí. Pero el precio de la verdad se cobraba en Raúl. Lo veía demacrado en nuestras reuniones, ojeras de noches en vela, notas bajas que amenazaban su carrera. Es por lo nuestro, confesó una tarde en el café suizo, removiendo su café con furia. No puedo concentrarme. La gente habla, ¿sabes? En la uni, en el curro. Pamplona, con su red de chismes como las enredaderas en las murallas, amplificaba todo. Un compañero suyo, borracho en una fiesta, le había gritado, tú, padre, te mete mano, ¿eh? Raúl lo negó, pero el veneno calaba. Yo me culpaba, mi confesión había sido egoísta, un alivio personal que lo salpicaba a él. Lo siento, repetía. Él sacudía la cabeza. No es solo eso. Es descubrir que mi vida era una mentira. Mamá te eligió, y yo te acepté, pero ahora. ¿Qué somos? La IHN lo carcomía a él también. Una noche, vino ebrio, aporreando la puerta a medianoche. Carlos, abre, joder. Lo dejé pasar, oliendo a chacoli y rabia. Se derrumbó en el sofá, llorando, la echo de menos. A mamá, a la familia que teníamos. Tú lo jodiste todo. Lo abracé, y esta vez no se resistió, sollozó en mi pecho como un niño perdido en San Fermín. Te perdono, murmuró al fin. Pero no olvidó. ¿Y ese? Amor tuyo, guárdatelo. No puedo con eso. Asentí, el corazón partiéndose de nuevo, pero con alivio, el perdón era un puente, frágil pero real. La sociedad intervenía, cruel e impredecible. Mi hermana organizó una cena familiar en Logroño, invitando a tíos y primos. Para unir lazos, dijo. Fui, tenso como un cable, y el interrogatorio llegó con el cordero, ¿dónde está el chico? Problemas con el yerno. Conté una versión sanitizada, pero un primo, Beodo, soltó, he oído cosas, Carlos. Cuida tu reputación. La mesa se congeló, yo me levanté, saliendo al patio a fumar, el humo mezclándose con lágrimas. Eres valiente, me escribió mi hermana después. Orgullosa de ti. Pequeños bálsamos en un mar de sal. El caotrao residual llegó en junio, con el anuncio de San Fermín. Raúl me invitó a la cena previa, en casa de María, habían vuelto, tentativamente. Ven, como familia, dijo por teléfono, la voz neutra. Fui, vestido con la camisa blanca tradicional, el pañuelo rojo al cuello como una herida fresca. La casa bullía, amigos, vino, risas. Él me presentó, Carlos, mi padre. La pausa dolió, pero sonreí. Durante la cena, bajo la mesa, su rodilla rozó la mía accidentalmente, el calor subió, pero lo ignoré, enfocándome en la charla. Más tarde, en el balcón, solos con copas en mano, habló, he estado viendo a un terapeuta. Por lo nuestro. Dice que el trauma familiar es como una cornada, sangra, pero cicatriza. Lo miré, los fuegos artificiales estallando sobre la ciudad. Me alegro, dije. ¿Y yo? Estoy saliendo con alguien. ¿Javier? ¿Mintió? No, era verdad parcial, habíamos empezado algo tímido. Él sonrió, genuino. Bien. Mereces ser feliz. El abrazo que siguió fue paternal, puro, y por primera vez, no dolía. Pero el TR ya no era solo mío. Raúl confesó, meses después, que el escándalo lo había marcado, amigos perdidos, dudas sobre su propia masculinidad. Me hizo cuestionar todo, dijo. Pero también me fortaleció. Elena, en espíritu, nos unía aún, visitamos su tumba en el cementerio de Milagrosa, dejando flores blancas.
Ella querría esto, murmuró él. Paz. La curación avanzaba, lenta como el deshielo del Pirineo. Yo vivía correcto, salidas con Javier, orgullo local en la plaza del castillo, donde banderas arcoíris desafiaban las sombras. No era victoria grandiosa, era supervivencia digna. El verano de 2026 trajo a Pamplona un calor seco que agrietaba la tierra, pero en mí, algo florecía, raíces tentativas en suelo fértil. Javier y yo éramos oficiales ahora, paseos por el río, besos en rincones olvidados, y aunque su risa no era la de Raúl, llenaba grietas que nadie más tocaba. Eres un superviviente, me decía, trazando mis arrugas con dedos gentiles. Lo creía, poco a poco. La terapia con Miguel continuaba, deshilachando nudos, el deseo por Raúl fue un síntoma, no la enfermedad. La represión lo magnificó. Asentía, liberando perdones, a Elena por el matrimonio forzado, a mí por el silencio, a Raúl por su rechazo inicial. Él, por su parte, prosperaba. Terminó la carrera con honores, consiguió un puesto en una firma de Bilbao. Me mudo en septiembre, anunció en una cena de despedida en el Iruña, rodeados de amigos, María incluida, ahora solo amiga. Brindamos con sidra, el fis efervescente como nuestra nueva dinámica. Orgulloso de ti, hijo, dije, y la palabra encajó sin amargor. Él sonrió, ojos verdes brillantes. Y yo de ti, Carlos. Por salir del armario, aunque doliera. Hablamos de futuro, visitas mutuas, navidades compartidas. No mencionamos el deseo, estaba enterrado, un capítulo cerrado con cicatrices visibles pero no supurantes. El deán de la tormenta se sentía en detalles cotidianos. Pamplona, con sus fiestas y sus silencios, me había forjado, caminaba por la plaza de San Francisco sin bajar la vista, respondía chismes con una sonrisa torcida. Sí, soy gay. ¿Y qué? Le dije a un vecino entrometido en el ascensor. Él balbuceó, y yo salí erguido, el corazón ligero. La comunidad LGBTI me adoptó, voluntariado en el centro, donde ayudaba a chicos como el joven Carlos de antaño, susurrando, no tienes que esconderte. La verdad libera, aunque sangre. Una tarde de agosto, solo en el balcón, releí la nota de Raúl de meses atrás. La quemé en un cenicero, las cenizas volando con el viento sur. Elena visitó en un sueño esa noche, no juzgando, sino sonriendo. Lo hiciste bien, pareció decir. Desperté en paz, el sol filtrándose por las persianas. Hoy, miro las calles empedradas desde mi ventana, los toros de San Fermín un eco lejano. ¿Valió la pena el dolor? Sí, porque en las grietas crece la fuerza. Raúl me llama semanal, papá, ¿vienes al partido? Digo sí, y voy, aplaudiendo su vida desde la grada. El amor, en todas sus formas torcidas, nos salvó. O al menos, nos dejó vivir. ¿Y si el secreto nunca se hubiera roto? Seguiría fingiendo, pudriéndome en silencio. Mejor la verdad, con sus cornadas, que una vida de yugos invisibles. En Pamplona, donde los santos y los pecadores comparten aceras, encontré mi redención, no en el perdón ajeno, sino en el mío propio. Un hombre, al fin, entero.